الحمد لله الجلال على نعمة الإيمان والإسلام. الحمد لله على نعمة الأمن والاستقلال. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له صاحب الجلال والكمال. وأشهد أن سيدنا محمدا إمامنا وقدوتنا بلسان المقال والحال صلى الله عليه وسلم عليه وعلى آله الأطهار وأصحابه الأحياء. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وترياك الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأحيار عدد نعم الله وإفضاله. أما بعد فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أن الله تعالى لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أجسامكم، ولكن الله تعالى ينظر إلى قلوبكم وإلى أعمالكم، وإن أكرمكم عند الله أتقاكم. Jamaah salat Jumat hafizakumullah, marilah kita senantiasa meningkatkan kualitas ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan menjalankan segala perintahnya dan menjauhi larangan-larangannya. Karena ketakwaan inilah yang menjadi standar kemuliaan kita di hadapan makhluk, lebih-lebih di hadapan Al-Khaliq Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan ketakwaan ini pula yang menjadi sebaik-baik bekal kita hidup di dunia yang fana ini, lebih-lebih kelak di akhirat yang abadi ketika kita menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Jamaah salat Jumat hafizakumullah, sahabat Abdullah ibn Abbas meriwayatkan tentang sebuah sabda baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tatkala baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hendak meninggalkan kota Makkah dan akan beranjak untuk berhijrah ke kota Madinah. Baginda Nabi berkata, "Lamma ukhrija min Makkah." Kemudian beliau berkata ketika beliau akan meninggalkan kota Makkah, "Inni la ukhraju minki." Wahai kota Makkah, aku sedang diusir darimu. Wa inni la a'lamu annaki ahabbu biladillahi ilaihi wa akramuhu 'ala Allah. Dan aku tahu wahai kota Makkah bahwa engkau adalah kota yang paling dicintai oleh Allah, dan engkau adalah kota yang paling dimuliakan oleh Allah. Walaula an ahlaka akhrajuni minki ma kharajtu minki. Seandainya, kata baginda Rasulullah, aku tidak diusir darimu, aku tidak akan meninggalkan dirimu wahai kota Makkah. Kaum muslimin hafizakumullah, kota Makkah bagi baginda Rasulullah adalah tumpah darah. Kota Makkah adalah tempat baginda Nabi dilahirkan. Kota Makkah adalah tempat baginda Nabi menjalani masa kecilnya hingga dewasa. Bahkan ketika usia baginda Rasulullah sudah melewati daripada usia kenabian, Rasulullah tinggal di kota Makkah. Kota Makkah bagi baginda Rasulullah adalah kampung kelahiran. Kota Makkah adalah tumpah darah. Kota Makkah adalah kampung halaman. Lalu kemudian tiba-tiba baginda Rasulullah diintimidasi, diancam, sahabat-sahabatnya pun demikian, sehingga meniscayakan beliau atas perintah Allah untuk hijrah, meninggalkan tanah kelahirannya, meninggalkan tumpah darahnya, meninggalkan sanak kerabatnya, meninggalkan kenangan-kenangan yang terbersit dan tergores di kota Makkah itu. Maka pantas saja kaum muslimin hafizakumullah, jikalau Rasulullah merasa berat untuk meninggalkan kota kelahirannya,
Apalagi beliau meninggalkan dalam keadaan diintimidasi oleh kaumnya. Lalu kemudian kaum muslimin hafizakumullah, Rasulullah melaksanakan hijrah menuju sebuah kota yang dulu bernama kota Yathrib. Setibanya di kota Yathrib itu, baginda Rasulullah menjumpai Yathrib adalah sebuah kota yang sering dilanda wabah penyakit, sehingga siapapun yang datang ke sana lalu tertimpa penyakit akan sulit untuk sembuh. Bahkan tidak jarang siapapun yang tertimpa wabah penyakit di kota Yathrib itu akan membawa kematiannya. Rasulullah merasa sedih dari yang asalnya tinggal di kota Mekah yang ramai, tinggal di kota Mekah bersama kerabatnya, tinggal di kota Mekah bersama keluarganya, harus berada dan hijrah di kota Madinah yang di sana sering terjadi wabah penyakit. Maka ketika itu baginda Rasulullah berdoa kepada Allah, Allahumma habib ilaina al-Madinah kahubbina Makkah au asyad. Ya Allah, tanamkanlah di dalam hati kami kecintaan kepada kota Madinah, karena kota Yathrib setelah baginda Rasulullah datang berubah nama menjadi kota Madinah. Allahumma habib ilaina al-Madinah kahubbina Makkah au asyad. Ya Allah, tanamkanlah di dalam hati kami kecintaan kepada kota Madinah, kota yang menjadi tujuan hijrah, sebagaimana kecintaan kami terhadap kota Mekah. Au asyad, jikalau perlu melebihi kecintaan kami kepada kota Madinah, melebihi kecintaan kepada kota Mekah. Kaum muslimin hafizakumullah, ilustrasi yang diriwayatkan dalam riwayat ini menunjukkan bahwa kecintaan terhadap tanah air, kecintaan terhadap tanah kelahiran, kecintaan terhadap tanah kampung halaman, bahkan kecintaan terhadap tempat di mana kita tinggal adalah anjuran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana Al-Imam Al-Hafidh Ibnu Hajar menjelaskan bahwa hadis ini merupakan dalalatun ala fadlil madinati wa ala masyru'iyyati hubbil watan, merupakan dalil bahwa kita dianjurkan untuk mencintai kota Madinah, pun juga kita dianjurkan untuk mencintai tanah kelahiran kita, dianjurkan untuk mencintai negeri di mana kita tinggal, dianjurkan untuk merawat dan menjaga serta melestarikan kampung, kota, desa, kelurahan di mana kita tinggal. Lalu kemudian kaum muslimin hafizakumullah, setelah beberapa lama baginda Rasulullah tinggal di kota Mekah, ada seorang sahabat yang baru hijrah setelah beberapa lama tinggal di kota Madinah. Ada seorang sahabat yang baru datang dari kota Mekah dan hijrah ke Madinah. Sahabat itu adalah sahabat Usail Al-Ghifari. Beliau sowan kepada baginda Rasulullah. Lalu kemudian setibanya di dalamnya kanjeng Nabi, beliau disambut oleh Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha dan juga disambut oleh baginda Nabi. Lalu Sayyidatuna Aisyah berkata kepada sahabat Usail Al-Ghifari yang baru datang dari kota Makkah ini, "Kaifa tarakta Makkah?" Wahai sahabat Usail, bagaimana keadaan Makkah ketika engkau tinggalkan? Artinya kaum muslimin, Sayyidatuna Aisyah, baginda Rasulullah meskipun sudah lama tinggal di Madinah, masih merindukan tanah kelahirannya, masih merindukan tumpah darahnya, sehingga ketika ada yang datang dari kota Mekah, yakni sahabat Usail Al-Ghifari, beliau masih bertanya, "Kaifa tarakta Makkah?" Bagaimana engkau meninggalkan kota Mekah? Kemudian sahabat Usail berkata, "Akhdarat hanamuha wa abyadat badha'uha wa a'daqa adharaha." Wahai Sayyidatuna Aisyah, kota Makkah kini taman-tamannya mulai menghijau,
rumputnya mulai memutih pertanda semakin banyak, dan airnya kian melimpah. Rasulullah yang ikut mendampingi dan menemui sahabat Usail waktu itu tidak kuasa ketika sahabat Usail bercerita tentang kota Mekah, sehingga baginda Nabi kemudian berkata, hasbaka ya Usail la tahzan, cukuplah wahai Usail, jangan engkau teruskan bercerita tentang kota Mekah, karena ketika semakin engkau bercerita Mekah, maka semakin menyusahkan diriku, karena semakin membuatku rindu kepada kota Mekah. Kaum muslimin hafizakumullah, baginda Rasulullah merindukan kota Mekah, kota kelahirannya. Baginda Rasulullah sampai berdoa agar diberikan rasa cinta terhadap kota Madinah, kota yang beliau bangun peradabannya. Dari riwayat-riwayat ini, para ulama menganjurkan dan menyimpulkan bahwa kecintaan kita terhadap tempat di mana kita lahir, tempat kita di mana kita berada adalah merupakan anjuran sebagaimana yang dicontohkan oleh baginda Nabi Muhammad. Tentunya kaum muslimin kita bersyukur berada di negeri yang aman ini. Kita bersyukur berada di negeri yang sentosa ini. Kita berada di negeri yang makmur ini, yang semuanya serba melimpah. Karena negeri ini, kota ini, kampung ini bukan hanya tempat kita menghirup udara, bukan hanya tempat kita meneguk air, bukan hanya tempat kita untuk mencari makan, tetapi lebih dari itu, kampung ini, negeri ini, kota ini adalah tempat kita bersujud kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, tempat kita beribadah, tempat kita menaruhkan kepala kita untuk mengakui penghambaan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka konsekuensinya, marilah kita jaga bersama negeri yang makmur ini, tempat yang sejahtera ini, tempat yang sentosa ini, sebagai tempat kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita bersyukur karena Allah mengkaruniai tempat ini tempat yang aman. Karena seandainya kita tinggal di tempat lain, di negeri lain, di tempat orang lain, belum tentu kita bisa beribadah sebebas di mana kita berada di tempat ini. Seandainya kita berada di negara lain, belum tentu kita bisa bebas di dalam menjalankan ritual-ritual keagamaan sebagaimana kebebasan kita di tempat ini. Berarti tempat ini adalah tempat kita beribadah, dan tempat ini yang akan menjadi persaksian kita kelak ketika kita menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka perbanyaklah bersyukur, dan marilah kita rawat lingkungan sekitar kita. Jadilah kita bagian dari orang-orang yang menjaga lingkungan ini sebagai bentuk syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Seringkali kita mendengar ayat Al-Quran, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Jikalau kalian bersyukur, maka Allah akan menambahkan kerahmatan, menambahkan keberkahan, menambahkan kesejahteraan, menambahkan kekayaan dan kemelimpahan. Tetapi sebaliknya, wa in kafartum inna azabi lasyadid, kalau kita tidak pandai bersyukur, tidak pandai menjaga negeri ini, tidak pandai menjaga kampung ini, maka inna azabi lasyadid, Allah akan menimpakan bencananya, Allah akan menimpakan azabnya, dan Allah Maha tahu apa yang layak untuk ditimpakan dari azabnya kepada kita semuanya. Semoga kita benar-benar menjadi manusia, warga yang husnul khatimah. Kita bisa memanfaatkan nikmat keamanan, kesejahteraan ini dengan beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga jikalau kita ditakdirkan lahir di tempat ini, jikalau kita ditakdirkan lahir di negeri ini, maka Allah Subhanahu wa ta'ala pun jikalau berkehendak untuk memanggil kita di tempat ini, kita tidak dipanggil oleh Allah kecuali dalam keadaan husnul khatimah. Kita tidak dipanggil oleh Allah di tempat ini kecuali dalam keadaan beribadah. Kita tidak dipanggil oleh Allah di tempat ini kecuali dalam keadaan bersujud kepadanya Allah Subhanahu wa ta'ala.
وقال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جهد به وكفر وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله سيد الجن والإنس والبشر. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله فيما أمر وانتهوا عما نهى عنه وحذر واعلموا أن الله تعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه فقال الله تعالى ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وعلى أمة سيدنا ومولانا محمد. اللهم وارض عن أول سابق إلى الإسلام وأفضل داع إلى دار السلام الراقي إلى أعلى مراتب التصديق خليفة نبيك سيدنا أبي بكر الصديق. اللهم وارض عمن أعز الله به الإسلام وأيده وأسس بإسلامه بنيان الحق وشيده من قصر عن مدائه الخطاب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب. وارض اللهم عن ذي النورين والبرهان جامع سور القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان. وارض اللهم عن ليث بن غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. وارض اللهم عن السبطين الجليلين والقمرين النيرين أبي محمد سيدنا الحسن وأبي عبد الله سيدنا الحسين. وارض اللهم عن أمهما الزهراء البتول سيداتنا فاطمة بنت سيدنا الرسول. وارض اللهم عن أزواجه المطهرات من الأدناس وعن بقية الصحابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا تجعل لأحد منهم في عنقنا ظلام ونجنا بحبهم من أهوال يوم القيامة آمين يا رب العالمين. اللهم وقدس أرواح الأئمة المجتهدين والخلفاء الراشدين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون. اللهم انصر وانصر عساكر. اللهم انصر جيوش المسلمين وعساكر الموحدين واهلك الكفرة والرافضة والمبتدئة والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ادفع أن البلاء والربا والزنا والزلازل والمهان وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا أندونيسيا خاصة وعن سائر بلدان المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان
وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العليم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم واسألوا من فضل يؤتكم ولذكر الله عز وجل أكبر